Melchior Wackenstede, apteeker. Tallinna Rae nimel määran sind oma abiks. Mis sa selle nonni kaasa vedast? Ta on nagu noor verekoer. Võtab jälle kohe üles. Ordu rüütel Klingenstein. Eks võtta siis jälg üles, verekoer. Tapet eile õhtul. Ühe löögiga. Tappis laibale mingit suhu. Minä olen Kerke. Tulin teie juurde õppima. Mida see ravib? Kõike. Klingensteini surnukeha oli mõnitatud ja teotatud. See paistab olema pidem kättemaks. Tahtis, mida polnud vaja. Ja sai, mille tuli ära teeninud. Surma. Ainus, mis tänapäeval odavamaks läheb, on inimese elu. Võtke kinni see koel. Kuniks mõtsukas saab tabatud, vastutad sina. Ma kartsin, et meid hakatakse veel tapmises süüdistama. Kas siin linnas leidib mõndagi õigus või ordu röövlisveadused? Klingenstein nõudis prioril Tallinna vangi. Kes see? Maailm läheb silme all hukka. Pühakojad varisevad. Ainult teie saate meid päästä. Nii et mõrtsukas saab siis paljastatud.